Iya. Dari Daun lagu dipapanjang 10 taun lai, kalau lah mandanga 3 bulan cinto tajalin ko, Pak Ji, ya, takana dek awak urang Puncak Pato, ya, Pak Ji, ya. Sampai tikungan dipalurui dek awak katiko tu, Pak Ji, pasan dari Daun. Yo, selamat datang, Pak Ed sarato Toke Jambi, kandak samo tibo, aciak kan ko juo, samo marapek kito ka dalam. Ko Daun bukak-bukak kisah lamo ko. Daun, kalau di Pak Haji ko lain pulo ko Daun, asa lai namuah batanang, insya Allah pabagian rato di Pak Haji, ya. Op. Berikut iko dari Mak Angku, cuman tadanga tadi, ya, kalau ndak salah, Da Kaironi batanyo panitia tadi, ya. Baa nan panitia ka masuak ka dalam, ya. Sadangkan panitia tu batagak-tagak di lua, atau baju-baju kuniang tu abih makan goreng jo di dalam, ya. Op. Yo, pasan nan kaduo ko dari Pak Ed sarombongan jo kanda Toke Jambi jo dipapanjang, salamaik baguru samalam suntuak ka bakeh amak dunsanak sadonyo. Ndak bibak jo basisian, ndak bigo bateh, dapek salam ko dari Toke Jambi sarato Pak Ed. Nan kaduo dari Da Kaironi, Nyiak Suro sarombongan meja di muko, oh panitia, asianglah bangku, tambahlah bangku untuak dunsanak kito untuak masuak ka dalam, buliah ndak tanang dunsanak paguru kito duduak di dalam, yo. Silakan Pak Ed, Toke Jambi, samo ka dalam tu duduak. Ka, dari Pak Ed jo Toke Jambi, babantean kambiang bagi namo den ko ka, batuka-tuka se namo, bilo lo namo den Karek Ed goyang. Oi Uda denai, Da si Ed jo Toke Jambi. Karek Ed panggilan kesayangan ambo. Oi alah gadang, indak juo babini. Ampas pulo nan dituruik-turuikannyo. dari Pak Ed sarato Toke Jambi, ma nan gaek ko dason, sabalah kida ko atau sabalah suok, yo? Kalau nan suok lakinyo gak bujang, amak oi. Sabalah kida bapaham sajo angku kali kayo. Asa jan adenai kalalok surang kareson oi. Kok nan tuo sadompetnyo lai ado isinyo. Tangah lah mangaku Pak Ajinyo balaki gaek. Asa pulusnyo lai tabak pulo. Bialah gaek, pado jo karek indak dapek. Kok bujang bana inyo surang juo. Oi, antah apolah nan bacari karek, oi. Sarancak iko talaki marando juo. Gampang ado karek, kok ndak jo babini Bang Ed, Ed, oi. Mintuo ambo lai ampek tigo. Manyasa den kamari jadinyo pasan dari Pak Ed. Den sangko kok ndak ado nan cipeh ko di siko. Ruponyo ado nan cipeh ko di siko, yo. Taruih. Kok cipeh bana ka denai kan sayang juo. Mangaku sajolah udah malam kini. Caliak kareson dek Daed samalam ko. Sabantuak bana da jo induak jawi. Mangulek-ngulek sajo jak cako kareson oi. Mungkin arang rumah inyo indak batanak. Rancak gaek laki nan iko dek anak cioi. Mungkin hanyo dapek jo kicuah tiok sabanta. Tiok sabanta nyo badedek jo babapang. Awak di rumah tanyo kicuah sajo. Oi, apo pulo kareson urusan awak? Itu kan urusan rumah tanggo ambo. Lah. Masih dari Pak Ji jo baru. Mambana sabanta lai, dunsanak jo kartu barikuik 100.000 lai ko dari Pak Ji.